Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó ekkán Bormís leká loiyóre ekkán hóbor. Eçé bicí lamba likké báiyain. Bangladecór Nainjai Winji tana torfóttu elan nama elaiyóre de asé ekkán hotáre muzammot goijjé dé, kéngkua goijjé dé. Yián ki zano né? ICJ kuthor maze Bormar torfóttu Bormar musolman ókkolore Bangali hoiyóre ziyán tong goijjé, Bangali hoiyóre ziyán estemal goijjé, yiánoré de asé Bangladecór Nainjai Winji tana torfóttu murkaiyóre eteraz goijjé yián hoiyóre, ítara elan nama elaiyóre hoi diyé dé. Hotá buijjó né? Elan nama elaiyóre duniyaré zanai diyé dé. Ítarar Arkanor musolmanoré, Bormar musolmanoré Bangali hoi kiyólla tong goilló? Bangali hoi tong goronor maáni óilde, e docitta hodún nosoli koumoré de asé, bidecitta thórai, Bangali thóraiyóre, Bangali ókkolor uore, musolman ókkolor uore ziín zulum, zai zulum ókkol goijjé, iínor zimmadari, iínor de asé anjam, anjam ókkol, zulum goijjé dé iínor de asé anjam ókkol tarár uore de asé aibó buli, iínor de asé zimmadari lowa foribó buli hosúri goijjé dé iínor. Agottú lóti ítara de asé musolmanoré Bangali hoiyóre de asé thóraibólla, e docitta no thóraibólla kucíc gorédde. Hotá buijjó né? Hé decor uggúa nosoli koumoré, musolmanoré ítara de asé, e docitta no hoibar fúañti fúañti Bangali hoiyóre tong goron yián mani, iín Bangladecóttu goillé dé, en hoiyóre tarár ziín zulum goijjé, iín tarár uore de asé elzam ókkol aibó buli, taráttu zimmadari lowa foribó buli, ítararé de asé yián zútha mutha yián de asé elzam lagadde, yiánoré añára Nainjai Winji tana torfóttu Bangladecór, yiánoré añára murkaiyóre eteraz gorí en hoódde ba. Ar hotá híin hoónor maze, mani koumoré uggúa uskai diyé dé, endilla mani. Koumoré 2016, 2017 maze ziín de asé, Rohingya koumoré de asé jenosaid goijjé. Iín, ítara e hotá iín loiyóre de asé, koumoré uskai diyóre de asé, zulum goráiye dé híyan sobutor, en hoódde ba. Hotá buijjó né? Te aró eçé lamba likké 1982 or kanun banaiyóre de asé, ítara de asé, ítarar kanun mozin, musolman ín de asé, e docitta no hoiyóre de asé, mani tará zibá giya goijjé. Háleke musolman ín de asé 2015 foijjonto e docitta accíl, 2015 foijjonto ítara de asé, e docitta boniyóre bút uddá di faijjé dé uggúa koum. Ítarar de asé zani funiyóre ítara ín de asé, mani bidecitta thóraiyóre, tarare de asé hókkottú maárum goríbolla adde, tará ziín hí koum híbare zulum goijjé Rohingya koumoré, iín tará zulum goijjé dé iínor de asé anjam ókkol tarár uore mani foóñsibó buli, taráttu iínor zimma lowa foribó buli, de asé ítara musolman iínoré Bangali hoiyóre estemal gorédde, en hoódde ba. Te ebbe akérottú zaiyóre hoódde, e musolman iínoré, mani Rohingya iínoré diya, bekkín lungcung mani ítararé hefazotor sáñte, guntikka mani ítararé izzotor sáñte, hefazotor sáñte, izzotor sáñte tarár zagar maze taráre foóñsai dibolla buliyóre, wafes gorí dibolla buli Bangladecór torfóttu, Nainjai Winji tana torfóttu, mani táitu mani aros goijjí en hoódde. E koum iínoré, musolman iínoré izzot adde hefazotor sáñte tarár zagar maze taráre foóñsai dibolla buliyóre duniyaré de asé añára Bangladecór Nainjai Winji tana torfóttu aros gorír, aros gorír en hoiyóre hoiyé dibo. Toi zará Barmis forísali asé, onora buzí faribá báiyain. Añí to gato cúk hísabe añí onorare lamba gorí buzái di no farir. Toi Bangladecór torfóttu yián hotá yiánoré mani keéngua goijjé dé riba. Bormar torfóttu barbar Rohingya musolman hodúnoré Bangali, Bangali hoiyóre estemal gorér. Taráttu de asé zulum goríbar erada óiye dé tálla. E Rohingyare de asé hókkottú maárum gorí, Rohingya nam uddá hári loi, Rohingyare de asé Bangali thóraiyóre taráttu zulum gorá foredde tálla, zulum goríbolla buli yián rasta yián ekkán step loiyé diba. Endilla sobut deri. Zedin tará Rohingyare Bangali thórai zulum goijjé, híinte duniyai dóijje, tarár uore de asé zimmadari, zulum goijjé de híinor de asé, tuáñrattú zimma lowa foribó, zulum goijjé de ítarare de asé, zulumor sáza foijjonto foóñsaibo, hétolla ítara de asé, mani forforadde. Buijjó né? Rohingyare Bangali hoódde. Yiánoré añára Bangladecór torfóttu yiánoré inkar gorí. Yiánoré keéngua gorí en hoiyóre hoiyé dé riba. Muúntu koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattára hoiyé cúde murubbi ólor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Ehón eçé social mediar hálot dekí de mor báiyain. Rohingyar furan hodún fitnabaz asé duwa. Furan fitnabaz. Koume koume de asé thanatani diyóre fitina fosad gorón, partiye partiye tanatanai di fitina fosad gorón. Iín fitina basolor de asé baddada dinna feca boni giyé goi social mediat. Social media ze tarík lóti cúru óiye, aijja foijjonto dekídde bana fitina iín dekídde eçé. Te ehón ei fitina goródde manúic iínoré hoitá mone hoódde bazi ól. Fitina age goijjíla, goijjíla eri. Juta muta ziín dát monot zendila hoó, endila hoóila goijjíla. Ehón wokto ibá honnúa? ICJ court-or maze Rohingyar genocide-or case solodde wokto no ibá. Tuáñra demak hikka dehón ekkena. Komse kom kissú gorí no faille Rohingya hók faban, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre ICJ court-ottu faisala de fan óile komse kom dua goró na Allar hañsé. Yían to gorí faribá. Yían no gorí ere aijja foijjonto tuáñra eçé fitina gorar maze lagi táigiyó goi. Eçé kissú maincé ARSA-re target gorí accíl de, zindigi bór aijja foijjonto ARSA-re target gorát. Hoóde military hókumote tulí dóijje hoóde, ARSA-ye fara furai diyé de, ARSA-ye manúic kattí de, ARSA-ye hosúri goijjé de, ARSA mani Ataulláre fáñci dibou, en hoiyóre bongol sorar. Hathol háiyore party bóle, e party bóle, o party bóle, auzubillahi minash shaitan. More zendila hoó, endila hoi zargoi. Halke ítar demak maze uwán nai de. ICJ court-or maze ziyán mamala soler, genocide-or mamala. Gambia hóronor mani, Gambia hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Fura Rohingya koum hóron. ARSA hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Añí ARSA-re kiyá no zair? Military hókumote tulí dóijje de, ARSA-r fiçor uore tulí dibolla, yíanor uore hoóidde. Tuáñra ze yíanor uore bongol sorór, hé, tulí dóijje. Hé, ataiyare fáñci dibou. Hé, hoiyóre bongol sorór, hathol háiyar, mathol háiyar, hoóde party marty hoiyóre de asé, hé, mon mani tuáñrattu zendila hoór endila fitina gorór. Tecaraiyóre. Tuáñrattu mani honó dhoilla Ataulláre de asé ICJ court-ottu fáñci aibólla, tuáñra yían magódde en dehá zar. Tuáñrar hórkote dehá zar. Bongol soródde wa. Halke tuáñrar demak maze uwán nai. Tuáñrar demak maze uwán nai. Gambiyaye tulí dóijje de Rohingyar mosola yían, ódode Ataullar mamala yían tulí dóijje yían buzó. Ataulla hóron mani Gambia hóron, Gambia hóron mani fura Rohingya koum hóron. Fura mani ARSA hóron mani fura Rohingya koum hóron de yían demak ot aiyén de. Yían demak ot no aiyér. Gambiyar torfóttu tulí dóijje de hín. ARSA-r bade diyóre fura Rohingya koumore genocide goijjé de, en hoiyóre tulí dóijje de, tuáñra ARSA-r torfóttu, giya, Gambiyar torfóttu fúnani solai de no fúno. 2016 maze 3500 gáñthi maijje hoiyóre de asé, ARSA-ye de asé, fura koumore tobá goijjé de, en hoiyóre Gambiyar torfóttu tulí dóijje de no fúno. Te yíanor hélaf military tulí dóijje de, military fiçi urai de, tala ARSA tulí dóijje de. To military ziyán tulí dóijje, ARSA-ye gáñthi maijje en hoór, ARSA-ye de asé fara furai diyé en hoór, ARSA-ye de asé manúic maijje en hoór. Hínor mani military goliyóre ar Gambiyaye zottór maze sobutor sáñte military hosúri der. Te military to hámaká yían hoó farer. Ei hísabe hoódde ri. Te tuáñra military hoódde yíanor uore bongol soródde, hé, tulí dóijje. Ataiye gór furai diyé de, ataiye fara furai diyé de, ARSA-ye, ataiye de asé manúic kattí de, military kattí de no. Tulí dóijje, ataiyar fáñci óibo, en hoiyóre tuáñra ziín bongol sorór. Yíanor mani kissú, mani hákikot buijjó na tuáñra. Tuáñra fura koum mani hóñçibo de yíanor uore bongol soródde. Tuáñrattu gorá foredde fura koum zitibólla, fura koum zitibólla zodi tuáñrattu dua gorá foredde óile, Gambiyaye tulí dóijje de hínor uore bongol sora foredde. Hotá buijjó né? Military misá hotá hoódde hínoré misá hotá en hoó foredde. ARSA-ye goijjé de no, military misá hotá hoódde. En hoó foredde. En hoilé mani Rohingya koum ziti faredde. Tuáñra ARSA zitidde, ARSA hóñçodde, íkka no zaiyó. Tuáñrattu bade dekí de borfur kucíc, ín bekkín military hosúri goijjé, ín bekkín Ataullar fiçi uore tulí dibolla. Tuáñrar ebbare niyot ebbare fakka fakki yían de añára buzí farir. Hotá buzí na, fitina bas ól. Lekin tuáñrar hotá mozin ARSA hóñçon no, Gambiya hóñçon. Gambiya hóñçonor mani ki buijjó né? Fura Rohingya koum hóñçon, fura Rohingya koume insáf no fon. Ikká báfi no só. Ikká báfi no só, háli bongol soródde ataiyar fiçi uore tulí diyé. Ei diyé, ítar uore fáñci. Fáñci Ataullar uore óibo de no. Rohingya fura koumor uore óibo de, hotá buijjó né? Gambiyar uore óibo de fáñci. Tuáñra ziín bongol sorór military fokko óiyoré. Buijjó né? Militari re Gambiyar torfóttu ar bar giya, ICJ kuthor torfóttu sual goijjé de no fúno. Tuáñra zin hoór, ARSA ye mari maijjé háitte fara fura diye hoór. Inor honó document sobut asé né? Gobá sakki zorurot foille tuáñra dahái faribá né? E hoódde, buijjó né? ICJ kuthé buzi faijjé. Ar Gambiyaye zin hoór, íte fact finding mission ókkol banai banai ere Rohingya zeçé zeçé asé, Bangladecót, Malaysia, Thailandot, héçe héçe sobut loi ere no né. Íte ín goijjé de, zorurot foille Gambiya giya ICJ torfóttu zorurot foille gobá sakki daháibolla, attó attó sobut ókkol loi ere goijjé de no né. Kiyólla Gambiya furan kelari. Gambiya yar age yó genocide case or mamela goijjé, ítara ín zane. Buijjó né? Military ttu hín malumot asé né? Zin tolob goijjé ICJ kuthor torfóttu military dahái faribó né? Tuáñra dema hotiyar no aiyér. Háli galfára ekkán ARSA ye goijjé de en hoiyóre tuli dile óibo né? Tuáñra yían uore ki buli bol soror? Ar bol soror de bol soror. Hé, ARSA re fiçe uore tuli dibo, atiyar uore fáñci aibo. En hoiyóre tuáñra zin bol soror. Yíanor maáni tuáñrar hotá hínor motolob hoóñkke zargói tuáñra hín buzí saiyó né. Háli fitina goródde, fitina gorá bad dine fecá boni giyé de tuáñrar. Hotá buijjó né? Eddúror maze military ziyán hoór, yían zodi fáisala ódde óile, ARSA r uore tuli dide óile, buijjó né? Ataullar gaa gaa fáñci óibo de no. Fura Rohingya koumor fáñci óiye de en buzó. Ar Gambiya ye edún gorí aiccé de, ín bekkún búl zaibo goi, Gambiyar uore de fáñci. Ín misá hotá hoiyé de en hoiyére, buijjó né? Mani fura Rohingya koum tobah borbad ói giyé goi, aró ebe kanuni tobah de borbad óibolla buli tuáñra bol soródde. Tuáñrattu ARSA re support goittó mone no hoilé de October maze support gorón sa. ARSA r fiçor uore zodi Borma military tuli di faille hosúri, buijjó né, fura Rohingya koum goli, mani, ki hoó de, borof borof óri zaibo goi de. Hosúri beggún fura Rohingya koumor uore aibo de, gaa gaa Ataullar uore zonno. Ataullar de fáñci óibo, tuáñrar hotá mozin. Ataullar fáñci óibo de, Rohingya koum insaf no faibo de. Genocide goijjé de, inor insaf no faibo de, en hoó. Buijjó né? Ar Gambiya ye din tuli dóijje, Gambiya ye de asé, eçe insaf no faibo de, Gambiya uçí zaibo de. Gambiya uçar mani fura Rohingya koum uçí de. Buijjó né? Ataullar fáñcir fáisala gorónor mani fura Rohingya koum mani fáñci ói giyé de en buzó. Yían dema no aiyér, háli Ataullar target rakíyore fáñci óibo de, en óibo de, bol soródde. Kathol háiyar party, folana party hoiyóre hoódde, begairot ókkol. Tuáñrar dema maze kessú asé né? Nizore nize buzíyo de kuwalo. Buijjó né? Military ze misá hotá hoór, tuáñra inore ki buli ere tuáñra support gorí ere bol sorór, ARSA uore fáñci aibo. ARSA ye sobut dehái fare né, military ye sobut dehái fare né, no fare, hono hoiba, Allah ri dehái fare to bála. Tuáñra hotá to en, endilla yián sobut or. Dehái faille ki óibo de yián tuáñra dema no aiyér. Fura Rohingya koum borbad zaibo de, fura Rohingya koum toba óibo de yián dema no aiyér. Háli Ataullar fáñci óibo de yián dehó de tuáñra. Gambiyar uore ki aibo, yián dehós né, yián no dehós. Fura Rohingya koumor uore ki aibo, yián no dehós. Military juta muta hotá inore tuáñra support gorí bol soródde. Ataullar fáñci aibo, Ataullar en óibo, hoi bol soródde. Begairot ókkol. Tuáñra gu hoó de malla banda hoó balla ken. Aijjó uddá ken hín lagi roiyó. Fitina fosad ín tuáñrar bada dine fecá gela banai raikkó. Kom se kom okto ibát. Ibát óile ken Allar hañse dua goró na. Ataullah no goille yó, fura koume insaf faibar dua goró na. Yá ki? Endilla ken halot? Ende saile saile ebbare asmanottú firista lami aiccé mane bála bála hotá hoibo. Dilor bútore bekkún de asé ki hosora ókkol tuáñrar. Fitina baz ókkol tuáñrar bad dine fecá fitina gorón. Okto ibá iín fitina goró de okto né. Okto ibá fitina goró de okto né billa hosai. Begairot ókkol.